Welcome, kadaytoy a Sabbath School class tayo. Ket ni Apo Dios iti madaydayaw, agsipud ta, agmaymaysa tayo, maurnong tayo, akas maysa a klase. At datayon kakabsat, iti lesson number 2. Sakbay ti amin, dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios. Kadaytoy nga oras, iti rabii, ti aldaw a pinilim amang nga panagkakaduami nga anak ko. Dawaten mi nga babaen ti Santong Espiritu, kanna kami iti pannakaawat. Ikan na kami o Diyos, dayjay at dadagsen. Nga daytoy nga ingkam adalen itata, saan laeng nga agbalin apaset ti personal nga pannakataraon mi. No dikit di, kayat mintumit o Diyos nga ibingay kadagiti kakabsat mi, nga membro iti care group ken Sabbath School class iti iglesia mi. Tulungam digito nga kakabsat o Diyos. Dawaten mi nga rod, ngay kan na kami iti sirib nga gapu itaturunong. Tapno maawatan mi, daytoy adamag mo itata. Itinagan na po Jesus. Amen. Lesson number 2 kakabsat, ti title na, ti damag iti cross. At tatay pelaeng, iti libro, iti umuna ken mikadua a Korinto. Anya iti naadal tayo, iti napanalawas. Naadal tayo, iti napanalawas, nga ni Pablo, isu iti nang isurat daytoy asurat. Letters, epistle to the Corinthian church. Ni Pablo, ket inbaga na nga, he was sure of his calling. Tapay, he was directly called by God. Tapay, nagparang ni Apo Jesus kenkwana. Ket agyaman tayo kakabsat, anya, tadayjay iti ibagana. Ni Pablo kakabsat, ket inbagana, nga isuna iti apostol ni Apo Jesus. How I wish, dati man iti, what niya, how I wish, dagiti trabahador ni Apo Diyos. Ket mabalindang ibaga, akas ti inbaga ni Pablo. Nga iti kunana, siyak iti apostol, ta inayabanak ni Apo Jesus, nagparang, Jesus appeared to me. At iti may isang agtutubo ko nakataong pa'y maasawa na. Nga, no, at iti napintas nga post na, so nga kita kakabsat, ito'y cellphone, ni John Lester Ricumano Jamsay. That is his complete name. Nagpintas niya instead ng real kanya. Ijay, insalaysay na, iti kabibiyag niya, he's just a young member of the church. Ampay nga nabayag kakabsat nga na-converted. Iti vision na gayam kano, at iti plano na, at iti dream na, nga agbalin a public school teacher. Na panag-eskwela ijay Baguio. May sa nga universidad ijay. Ijay panag-eskwela na, ket nagraduar, Pimasar. So he's a professional teacher. Ket agsipod ta danti license na, ta professional nga roden, nag-apply kakabsat. Ngam ijay nga testimonyo na, dayjay kasala adati grade nga kasapulan gamin ket kunana saan ko nga nadanon dayjay nga requirement. Dayjay nga disappointment na dayjay nga plano na. Ni John Lester imbaga na adagayam ti sabali nga plano ni Apo Dios kanya.
nangag na dahil calling. Kat napan nag-enroll ijay Northern Luzon Adventist College. Ngalay iti theology, ngam gaputa isuna ket professional teacher ren, inala iti kolehiyo, itatan agisursuro di jay, iti academy department. Dahito iti kaaduan nga ibaga tayo. I will ride with the boat of John Lester. Nagduma lang iti kapkapadasan dagiti papastor. Ni John Lester idinanggag na napan. Kaya ada jay kinatungtong ko kanaka pastor apay nga pimanaw ka. Itinbaganan, ninong ko na, I'm very sorry to tell you, saan kon amarik na, jerik na. Hindi explain na kanya. I empathize with him. Kat isu itatan, na graduate, ang kung ibagan niya graduate ang nanggapsa. He was already called to serve in the district. Yet, pimanaw. Kunak, may God keep on blessing you. Siya magkakabsat. Ni father ko itinangtili nga siya agbalin a pastor. Kayat ko idi agbalin nga civil engineer. Nalaingak kanumag iti math, nalaingak kanumag ag drawing, nalaingak kanumag ag plano. That was in my mind. But God twisted my plan. Nag-enroll ak iti West Negros University. Purposely, I made a decision nga awan iti subject ko nga agtinag ti Sabado. And then, it happened. Nga digijay nga awan iti Sabado nga subject ko, at the middle of the term, in kabildan ti Sabado, tapimanaw digitay professor. Right there and then, I decided to drop. Una ka, is this God's calling? No, duma, agpapada tayo niya, kasalatay la Jonah, adadya ayab, pantay jay, Tarsis, saan nga di ibaon ni Apo Diyos anenibe. Ngem nagduma kakabsat ni Pablo. Apay, saan ko amabalin? Diyak amok ka dyan, damagat to man personal. Nung nagparang ni Apo Jesus kenkwana. But Paul said, nagparang. He appeared to me. Ket idi ang nagparang. Inbagana dayjay mission na nga agpaay iti trabaho ni Apo Diyos. No alaen tayo kakabsat ni Pablo. Ni Pablo, isuna kumada dayjay kaatitidugan iti credential. Anya, dadayjay may isang trabahador. Diyala ko maitid jamay. Idinala na jamay. Alay, baganan. So na iti number 1, top na chair. Amo mo may pasardangan. No, daduma kas kay. Ada iti nagayab kanya. Manong kastoy matimbangan na dahito pastor nga na ipan-idiayan tayo. Anya imbagana. Isuna ka no ti top na chair nga soul winner iti mission. But I said, praise the Lord. Dahito yung kakabsatan niya, no adda ti tap na chair, awan sa baling nguno ni nga ni Pablo. Umuna, inbagana, I am a Hebrew to the Hebrews. Tapay, kakatungtong na di Hebrew yung nagtiglesia. Kunana, nayanakak iti tribo ni Benjamin. Kunana, no adda iti kalalaingan kada kayo. Kunana iti iglesia. Siya kunana. Tapay, iti nangisuro kanya. Isu ti kalalaingan nga professor iti Torah. Idi panawanda, isuna ni Gamaliel.
Ket ti kunana, no adda kunana iti mangibaga iti kinasanto babaen iti lintag. Righteousness by the law. Kunana, awan iti mabalin nga maikumpir kanya. Taapay kunana, may saak a paraisyo. Ngem laglagi penyo kunana, awan itikas kanyak kada kayo. Da kayo, kunana, Hudyo kayo laeng. Siya ngay, kunana, I have a dual citizenship. Dan ni Pablo kakabsat, isuna ket maysa nga Roman citizen. With all these credentials, top-notch. Itin bagana, siya iti kababasitan kadagiti apostoles. What a humble man. Awan la marik natayo niya, awan la marik natayo nga dayjay kunatayo nga puyot. Awan la marik natay nga kunatayo nga angin. Awan la ti marik natayo nga dayjay panagpasindayag kini Pablo. Every time I see a post of Pastor Rosler Zamora, and every time I see what the Lord is doing in His ministry, tadan iti AWR kapsat, adadan ijay muklek ijay Thailand. The last time we met, kit ko na ninong, lumawlawa nga lumawlawa. My territory is becoming bigger and bigger. I always say this. May the Lord be the wind beneath your wings. Anya tiket kong sakit. Nga digiti amin nga panagpangato kuma dagiti anak. Iti mabalin nga ibaga ni Apo Diyos kini Apo Diyos kini Apo Diyos laeng ti mataydayaw. Insuro ni Pablo di lesson number 1. Iti secret, iti success na, iti ministry na, iti iglesia, iti Corinto. Andiyan. He pastored the church for 18 months. No insurat na kakabsat, nga iti tunggal aldaw a panaginana. Ket apan ijay sinagoga, isungarot ti kapilyada iti, and he argued, nakiinnadal, kadigijay kamkamang ijay, nga ibagana, ilawlawag na, itinaimbag, adamag. Dahil pa nagserbi ni Apo Jesus, dahil pa nakatay ni Apo Jesus iti cross, ken dahil pa nagungar ni Apo Jesus, ken di karina iti panagsublina, binukil na daytoy, dahil na imbag adamag. Would you imagine the nurture nga inaramid ni Pablo? This is the problem of our church. Iti pagyamanak laeng ket bimasitin iti teritoryo iti maysa a district pastor. No siya ko mga kabsat, dispensaren nyo iti mununa iti kamiling. Ang amin nga churches iti Northern Luzon Mission from Duklong, ingana ije Bangkirig, ije Iba, ingana ije Kimaldero, ije Mayanto, ije mo lang Iba kung nakitigab sa San Jose. Dije ti teritoryo iti distrito idi. Itatan, nabi ngayon, daytoy. At dandigiti na ikat, nagbalinan na sa Balya District. Idi mayak iti daya, iti teritoryo nga inted da kanya kakabsat, manipod iti Nueva Ecija, dahil ko natay tatang nga metro kuya po, na inayon kakabsat iti Eastern Tarlac District, manipod iti San Manuel, ingana iti Carino. Itatan talo nga distrito daytan. Idi inya kardak manen ije Ilocos. Tumuna nga distrito Southern. Manipod iti Tagudin, ingana ijay Santiago.
itatan, mano nga distrito da dyan, may isa, dua, talo nga distrito. Nalpas iti southern, inyakar dak dyan northern. Manipod iti San Esteban, ingana ijay kaumaudyanan na sinait Ilocos Sur. Ita, duwan a distrito. Anya itiket kong pagkakabsat. Katungtong ko digiti kakabsat itata, nang langro na digiti papastor. Awanin ti rason, kasala ako man dito'y distrito nga ayan mi. We have Carino, Paniki, Vintinilla, Malagayuma, Sulipa, Vargas, Pugo Sicilio, Darawan, ken Santa Ines, at dakabsat iti Siam. But the distance is very near. Ket no adda iti Siam, anya iti agparang, nga iti tunggal iglesia, mabisita iti pastor, maysa ina quarter. Nasyatan ang kabsat no kasala kung madyaduklong niya. Dyaduklong First Church addan ni Pastor Carlos. Ijay nga isu iti church pastor da 24 hours deta. Ngem ni Pablo kabsat iti success na 18 months, 1.5 year. Tunggal Sabado, he was there. Tunggal Sabado. Ket iti adalin tayo itatta, anya iti damag, iti cross. Umuna, the good news of the cross. Tikunanan ni Pablo kabsat, iti umuna a Corinto 2, versikulo 2. Ta pinanggep ko adi amuen ti uray anyaman iti nagtitingaan nyo no saan laeng at ni Jesu Kristo ken iti pannakailansana iti cross. Ijay nagtitingaan sino dayjay? Di iglesia iti Corinto. Dagiti kamkamang duwa kakabsat. Hudyo, the Jews, ken ti Hintel. Ket iti ibaga kakabsat, iti pagleksyonan tayo, ken ti Biblia niya, nga kadayjay apakasiritaan iti cross. Pasit amayulo. Basaan tayo manan. Umuna a Corinto 1, versikulo 8. Ta iti pakasaritaan iti cross. Kinamaag kadagiti mapukaw. Ngem kadatayo a maisalakan isu iti pannakabalin iti cross. 2. Unfortunately, adda lang ti duwa kakabsat. Umuna, dayjay ang mapukaw, ken dayjay ang maisalakan. Kadayjay ang napukaw, daytoy a cross. Isu ket kinamaag kadakwada. Kadayjay ang maisalakan, daytoy a cross. Tatadalin tayo, the message of the cross. Ket isu iti damag iti pannakabalin ni Apo Diyos. Malagip yung kakabsat nga inbagana ni Apo Jesus iti Matthew 25 nga intuno umay isunan to iti arig na may sa apastor. Ket digiti amamin anas nasyon at dadanto iti sangwanan na. Ket pag sinaen lan to dagito nga anas nasyon iti duwalaeng nga grupo. Kabil na di katigid na, dagiti kalding. Kabil na di kanawan na, dagiti karnero. Ket dagijay nga da iti kanawan na, iti baga na, blessed, come, blessed o my Father. No kitain tayo kakabsat, iti Matthew 25, isu kuma iti continuation iti Matthew 24. Tapay, iti Matthew 24, dinamag
dagiti adalan, apo, kaano ka nga agsubli. Taimbagan ni Apo Jesus nga panen agsublin iti Ama. Ket inkarina iti Matthew 14:1 inggan na 3 agsubli akto manen. I will come back. Kunada Apo kaano. Inted ni Apo Jesus iti Matthew 24 dagijay pagilasinan nga isu iti adalan kitaen dagiti anak niya nga agururay kenkwana. These are the Adventist. Agururay sika kenti siya. Itata. Kunana ni Apo Jesus agsipud ta ditay ammo iti panawen aldaw oras ti ayna. Binalakada na nagasat dagiti matalag nga agsagana. Iti Matthew 25, inted na iti talo akababalin nga ited iti Apo kadigitoy nga agururay iti mikadwa panagparang na. Babaen iti talo a pangari. The first parable is the parable of the virgins. Umuna, nga kababalin di kita anak ni Apo Diyos, so that they become wise. Kasano? The wise virgins had the oil. And the oil represents the Holy Spirit. Intun no addan ti Santong Espiritu ti panagbiag mo, panagbiag ko kabsat. We become wise. Dayjay inbagana nga kadagijay nga maisalakan. Mikadwa, inbaga ni Apo Diyos dayjay parable of the talents. Intalip ni Apo Diyos dagitoy asanikwa kadigiti anak ng agururay. Tuwa nga klase, faithful ken unfaithful. Gaputan nagbalindan kakabsat nga wise, nagbalindan nga faithful, ije maudi nga parable, di kababalin dagitoy a karnero ni Apo Jesus. They are blessed. Kunana ti Ama, blessed my Father, come, enter. Isungano kitaan tayo daytoy duamet laeng a grupo. Ito'y paset a mayulo. Dayjay a mapukaw ken dayjay a maisalakan. Iti ayan ititing nga dagitoy a duwa nga grupo dayjay cross. They did not accept the message of the cross. Daytoy adda iti katigid. Anya dayjay a mapukaw. Dagitoy met nga dadya kanawan. Nga kunana, datayo ang maisalakan. Inawat da dadya message of the cross nga adda iti panakabalin ni Apo Jesus. Anya iti iturong daytoy nga adal tayo absal. Kitaan nyo, duwa nga grupo. Sino gamin iti mamati? Nga daytoy nga Hebreo, iti inururay da, dayjay na ikari kakabsat, nga umay nga mangited, ti panakaisalakan da, waya-waya, a literal freedom. Tapay, they had been under the slavery for many, many years. Would you imagine no inayon tayo ti Ehipto, na surok ngo pat, gasot ataw tayo. Limabas da iti Roman, tapos Medo-Persian, tapos Greece, itatan, adada ijay Rome. That isuda, adalin da kakapsat. They were students of the Bible, adalin da digijay digijay padto itidaan atulag, digijay isasangpet, digijay mesya. Idi inted ni Apo Diyos, digijay amesya, inted na babaen iti maladaga. He was born a baby. Akunana digijayng ari iti daya. Apamibiruken iti ari. Kadigito'y kakabsat, to the learned nga Hudyo, they will not accept. Apang kaitata di Israel, Jesus is an ordinary man kadakwada. Why? Because their criteria, anya,
Dayjay man kakabsat kapanunutan da, nabukal dayjay kapanunutan da, iti maysa, abdan iting kabil da nga pangrukod, ket no saan nga isu ket mairukod, iti pagrukodan da, handa nga awatan. Isu nga dayjay kinamaag. Nagbalinen nga dayjay nga message iti cross na irikep kadakwada. Ngem addamet kakabsat dayjay panakapalin nga ibagana ti leksyon tayo. Anya dayjay? Dayjay cross ipakita na ti ayat iti Ama. Ti saludsod, at what extent kasano iti kadakkel dayjay ayat ti Ama. Maamuan tayo iti cross kakabsat. Nangaramid ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo iti plano iti pannakaisalakan, the plan of redemption. And it must be executed. Tapno sika ken ti siya, ken ti amin ang managbasol maisalakan. To execute that plan, idi imayen da di tiyempo nga umay iti manubot ti pannakatay was the cross. No kanyang tay kumay tatakabsat either flying squad, either lethal injection, or either sa electric chair, ngem at that time nga imay di manubot, it was the cross. Listen to this. The idea of the cross himself and of the Lord's dying on the cross is astonishing enough to us. Kanyak ken kanyam nga managbasol. Adda kaditi kapadasan yung kakabsat nga nakakita kayon iti nailan sa iti cross, iti Biyernes Santo. I have a privilege. Agis eskwela kami dyan, PUC ba isa iti, as part of the requirement, masapul nga agkanbas kami. So, pinili mi di Olongapo, napang kami as a group, ijay San Marcelino, Topacio Bacod, Tom Vicente, Siak, ken sa magmamanupay. Idada kami ni ijay mayor's office. I still remember the name. One mayor, kunana. Barok, kunana kanya. Rafanan Kagayam. When Apo Mayor, agsubli kayo, bumaba kayo ijay baryo itilinusungan. Saka ito agdamag, ayan dagiti pamilya iti Rafanan. As instructed by the mayor, napang kami. Idi bumaba kami iti minibus nga apan kuma iti Olongapo, idi bumaba kami nagadu nga tricycle. Kaduan meten nga tricycle iti likodan na Rafanan. Kunada. Di umunang imasidag, kakunada papanan nyo, sir. Awan ti amumi ang papanan. Iti imbagak, iti papanan ni, apang kami iti pamilya iti Rafanan. Kita endak. I introduced myself, I showed my ID. Aglugang kayo, sir. Aglugang kami. Impan na kami, iti may nga balay, ijay parte kakabsat, iti Castillejos, Buena Vista, baryo jay. Ada iti may sa idi nga bumarito, itinagan na Arnolfo Rafanan. Isunay tata, a retired general iti Armed Forces of the Philippines. Kang kanang kakungkunta ko ni General Arnolfo. Diyan nagtutungtong kami. We stayed there for the duration. Naramid mi nga headquarters mi nung pangkamulong kapunuan. No doon subli kami. May isang lawas, iti Semana Santa, subli kami. It was on a Thursday. Nakita mi itinagado a prosesyon from Olongapo nga agpa-amyananda. Kunak kaday di uncle ko nakapin nakadado iti agliblibot. Uwan ko nada.
Dahil may isa ko na nagapupay di Quiapo Church, di Manila. Tinawin nga panata na nga umay ditoy. Ta ditoy ko na at da iti ninaganan mi nga Kalbaryo. Iti tunggal Biyernes, kunana ni di uncle ko, at da may lansa. Kaya yung nga buyaan, so we agreed, Tom, ni Bakod, ni Nelly Pahardo, Kensiak, ang kami. It was on a noontime Friday. Jay pinagnada kapsat manipod highway nga na jay turod, may isang kalsada nga hampay nga simentado iti. Tapno madanon da day rabaw iti Kalbaryo, balasiwan da iti basit nga karayan. We were there before the event. Nakita ka kapsat, nung kasanot ti pa lang ilansada kaday jay lalaki, jay ima na agpuswak iti darat. Jay saka na. Nakita nga iti intalidan jay ima na king saka na jay cross. Kikitaan da jay kasalan direktor da jay oras. Idin nga agalas 12, binagkatdan na tinangguyod, titindulungan dan da jay cross. At da iti abot nga nakasagana nga pangikabilan da jay cross. Imagine, idi nga ikabilda da jay cross, na isaltek jay cross, mangag ko akas panang dengeg ko idi, da jay laaw, da jay alalaki ang nailansa. Idi kita jay kaduak, ni Topacio, ni Tom, ken ni Nelly natalimudaw. Apay, dayjay ti kunana, the cross is astonishing enough. Han nga kabailan ni Nelly. Iso kung kitain tayo kapsat, dayjay good news, iti cross agpaaylaeng sino? Kangka, kanya, dagiti amaamin, amaisalakan. Good news, iti cross. No kitain tayo kakabsat anya, ijay paset amayulo, isu iti mangited, iti mikadua, upset iti lesson tayo. We will be comparing the foolishness and the power of the cross. Basahin tayo manin kakabsat, dahil paset amayulo, ta ti pakasaritaan ti cross, the story of the cross, kinamaag kadagiti mapukaw, foolishness. Sino? Dagijay ang mapukaw. Ngem kadatayo, ang maisalakan, isu iti pan nakabalin, iti Diyos. Listen to Paul delivering the sermon. It was on a Sabbath. Dahil so ti record kat, apan nga maki inadal iti Sabado. Idi nga usarin na dayto, ikunana, kadagiti saan ang maisalakan, dagiti mapukaw. Sino ka katungtong na? Dagijay ang maisalakan. Naapay. No alain nyo, dagiti surat na iti Korinto, ninaganan na dagiti kamkamang ti iglesia, dagiti sa santos. The saints. Kaya kuna na da kayo, dagiti maisalakan. Apay nga maisalakan kayo. Apay nga adang kayo akamkamang ti iglesia. When ta namati kayo kadayidamag iti cross. Nagbalinan nga iso ti panakabalin ti Diyos nga inted na kada kayo. Dayjay ti damag iti cross. Sana inbaga, imagine again, at dayjay pulpito, jasangwanan ni dagijay kunana, ang mapukaw. Sino mapukaw? Dagijay adda itiruar. They are not included in the church. Dagijay ang mapukaw. Ti cross, ket kinamaag. Apay nga nagbalin, nga kunana, isu ti pan nakabalin. Is the power. No alain tayo kakabsat. Manen, nakatader ni Pablo, hindi bagbaga na dito. Bueno, adaman niya pagbalutan, hindi bagbaga na dito. Amo ti kita tao.
Anya iti pagbagana. Numakita da, dahil pinangbalbaliw ni Apo Diyos ti panagbiag ni Pablo. Makita da di pan nakabalin da di cross. Iti kang kanawin nga ititid ko kabsat nga da di adal, dinapanak ijay la Trinidad, no dati dumawat kanya nga pagpatulong. Iti saludsod, can this unproductive soil be changed? Anya tayo dyan? O sarap kakabsat na dyan pangaring ni Apo Jesus. Dahil ti may isang nga napan nagmula, purwa na dyan bukal, ijay igit ti kalsada, natangkad, impurwa na dyan kabatuan, nanganiwan dagana, impurwa na ijay kasisiitan, dyan siit, isu iti ng dadael ng patay ka dyan bukal. Ti saludsod ko, gaputa dyan may kapat, nga klase adaga, the good soil, and it produce hundreds of fold. Di sa lutsod ko, dagitoy kadi talo. Diyan natangken, diyan kapatuan, kan sa saitan. Mabalbaliwan da. And praise the Lord. Praise the Lord. Mabalbaliwan da. Ket intun no makita dagitoy at tao, dagiti pan nakabalin ti cross, nga nang balbaliw iti panagbiag, dagiti tao, maguyuguy danto, amamati kadayja pan nakabalin iti cross. Tapay, kadayja cross adda iti power na. Makita yung kapsat. Kunanan ni Ellen White, iti book Acts of the Apostles, page 246. He, ni Pablo, knew by personal experience that when a sinner once beholds the love of the Father, as seen in the sacrifice of His Son, and yields to divine influence, a change of heart takes place, and henceforth, Christ is all in all. The power of the cross. Isungan ko natin, the foolishness, kaya't mo tagbalbaliw, akas di panangbalbaliw ni Apo Diyos ken ni Pablo, akas di pinangbalbaliw ni Apo Diyos iti sino man. Just believe. Ada ka di ammom kabsat nga binalbaliwan ni Apo Diyos. Babayan iti cross. Dahito ka di nga cross at dati pan nakabalin na nga nang balbaliw iti panagbiag mo. It is only by God's grace. It is only by the cross. Iti ayan, iti pan nakabalin. Di may katlo, papaset, the cross and the crucified Messiah. Ayan, di pan nakabalin. Saan nga di cross? It is the Messiah on the cross. Laglagi pang tayo kapsat. Mabaling kang patader iti manunga cross dita. But without the Messiah on the cross, that cross, kaawan serserbina. Isungarod nga iti inbagana ni Pablo kapsat. Ijay umuna a Corinto 2, versikulo 23. Tadagiti taga-Hudya dumawat da kadagiti pagilasinan ket dagiti taga-Grisya agsapul da iti sirib. Ngem ibunanag tayo ani Kristo ana ilan sa iti cross maysa apakaitibkulan kadagiti taga-Judea ken kinaamag dagiti Hintel. Now here's again. A stumbling block. Sino? Kadagiti taga-Hudiya. No Hudiya kunada, it is Israel. Apa yung stumbling block? Because the Israelites, uray itata, handa nga patyen nga ni Kristo, Jesus, isuna iti dayjay Mesias. Apay, let's understand their background.
Israel has been under slavery. Umuna, ije Ehipto. How long? Nasurok nga upat agasot at awtawen. Idi nga winayawayaan ni Apo Diyos isuda. Idi nga inaramid na di karina nga insubli namanen isuda ijay dagaan na ikari ija Israel. Saan da nga nagmatalag. Pinalubusan ni Apo Diyos nga isuda nagbalinman nga kautibo iti Babylonia. Sinaruno iti Medo Persia. Sinaruno iti Grecia. Itatan, di panawen nga isursurat ni Pablo daytoy ken adalin tay itata addada babaen iti panangituray iti Roman Empire. What they wanted was dayjay Mesias umay nga isu ti mangited ti wayawaya kadakwada. Literally a freedom from bondage. Isu nga dayjay kunada dumawat dagiti Hudyo, taga-Hudiya, iti pagilasinan. Dagitoy Grecia. They are there. Corinth is a center of educational excellence. Kanyada, they look for knowledge. Explain to me please, kunada. To them, it is beyond explanation nga ibagam nga dayjay anak iti Diyos imayket nagpailan sa iti cross. To them, it is not. Isu nga kunanan ni Pablo, kadagiti Hudyo, dayta nga cross pakaitibkulan. Kadagiti Hintel, dayta nga cross kinamaag. Ngem kunanan ni Pablo, at top-notch scholar, at top-notch philosopher, iti lintag iti Hudyo, iti imbagana, iti Roma 1 versikulo 16. Tadyak ibain ti Ebanghelyo. Taisu iti pannakabalin iti Diyos ang maipaay, iti pannakaisalakan, iti tunggal maysa ang mamati. Umuna, iti Hudyo, ken kastamaten iti Grego. Nagtinta sa jay argument ni Pablo anya. Kunana, personally, baga na jay kakabsat na nga may sang Israel. Katungtong na digi jay Hintel, personally, agkabsat naman, agsipod ta siya, Roman citizen, akas kanyang. Itinbaganan, nga daytoy kakabsat ko. He was talking now, digitoy nga ibagata yon panatik nga Hudyo. Kanda gitoy nga scholar nga Hintel. Kunanan, dengganda. Agsipod Hebreo I'm a tribe from the Benjamin. Agsipod ta Roman, I have a Roman citizenship. Denggan nyo kunana. Daytoy nga cross. Saan ko nga ibain? Siyempre, di kajay Israelites, they listened to him because of his credential. Kuna naman, saan ko nga ibain? The Gentiles listened to him because he was given a citizenship. Kit kunana, data, iti ayan, iti pannakai, salakan. Kapsat ko, daytoy nga inadal tayo. Itid na kada tayo, iti maysa nga naimbag adamag. Kas kuma kini Pablo. We will make a resolve. Sa di naman napapanan tayo, iti bagana, for I resolve. Daytoy iti pinanggap ko, to know nothing while I was with you, except Jesus Christ, Him crucified. Saan ko mga inyaman importante? Day tinapanak, day ti layman nga dinawat mi ngagserbi iti maysa nga local church.
Itirigat na da iti may isang elder. Ket iti kunana, nuhang ka nga kasladya anak ko, hamunto nga maala dayjay respeto ken suporta. That was not the literal word of the elder. But the point is, gaputa di layman kat saan nga ordinado a pastor, kat ayaban dagiti kamkameng a pastor, dayto yung elder, ibagan, hanyo ngay ayaban, tahang nga pastor. Di na ibaga da binisitak, dayjay nga elder. Dagaminti kapadasak, nga kadwak ni Daddy Pastor Fair, ang kami ti may isang distrito, leadership training, terami din ni Pastor Fair, kat kang kanayon ng itugtugot. In one leadership training, aday ti may isang nga panglakayan, nga iti tunggal adda iti oportunidad na. Ibagana dayjay saan na akayat kadayjay pastor iti distrito. Tumanan dati pointos nga ibaga ni Pastor Fair, itayag nan tumanayin. Dayjay nga panglakayan di ima na. Baganan tumanayin, kuna nakasang kastoy. Kita dayjay pastor nga na-assign ijay. Naka ibababa ng ulo na was mababainan. I remember how Pastor Fair met the problem. Idin nga nalpas nga nagsauda ito nga panglakayan. Kunanan, manong, kunana, I will not give you the name. I'll not give you even the church. Laglagi pam, adda iti anak mo a pastor. Sanin baga, anya nga ta, no ije may isang meeting akas itoy, may sa apang lakayen, akaskin ka, iti kanayon ng ibagbaga pababainan dayjay a pastor nga anak mo. Anya nga itirik nang. The whole day, nagulimakan dayjay panglakayan. Nalagip ko kapsat dayjay, sirpang ko kinatongtong dayjay. Kuna, elder, ang kung diniretso dayjay problema. Ket kuna, laglagi tayo dayjay inya sign ti misyon nga kadwatay dito kuna. Ket di la mabalin ngay request ko kasi kay iti elder ke iti tay man ti respeto ken kuana akas may isa nga trabahador. Tamangan laeng kuna no sika ket amo nga respetuan daytoy nga trabahador. Ket aramiden tumet dagiti papanglakayen iti distrito ti ayan ti anak mo da anak nga pastor. Andan to mga respetuan, anyan to riknam. It changed. Anya day jeti ka na yung tinga ibaga. The power. Naduduman day jeti kitain day jeti credential. Iti lesson tayo. The cross of Jesus gives us power. Panakabalin over sin and the assurance of salvation. Ikadwa, the cross of Jesus tells us the great love story of the Father and His willingness nga kitaan na dayjay bugbog tong nga anak na nga agsagaba when uray pay iti ipapatay iti cross gapu kanyam. Ket kas ken ni Pablo, I have decided saan ko nga ibain iti cross. Ta isu iti ayan, iti pannakabalin, iti pannakaisalakan. Ti kararag ko, kasta kumamet, iti riknam kamsat. Agiaman tayo nga ro. Iti ayat ni Apo Diyos, ngayon pakita na iti cross. Agkararag tayo. Nandaklan nga Diyos sa diyaman kami ama. Ti ayat mo kada kami. You were willing, Father. Ngayon pakitam kada kami daytang ayat. Babaen met laeng dayjay saan mo ngayon paidam ni Apo Mesos nga bugbugtong anak mo nga matay iti cross.
ikatem dadya kinamaag kada kami. Sukatam o Diyos, iti pamati ken kinasirip. Tapno dadya pan nakabalin, dayta nga kuros, nga ayan ni Apo Mesus. Ama isukuma iti pagbiyagan mi. Manipot itataa makasken ni Pablo, mabalin mi ko mga ibaga, saan ko nga ibain iti cross. Dawaten mi ama nga tulungan na kami. Agtultuloy nga idanon mi o Diyos. Itatrunom dagiti kakabsat min o daman pa'y taglaplasat. Kadagiti kapkapadasan, akas kuma iti sakit. Kas kuma iti problema iti paragyan. Ama, babaen ka diti ayat mo kunti pan nakabaling mo. Tulungan isuta. Agyaman kami o Diyos. Tasong batam di kito yung kararagmi. Itinagan na po, Jesus. Amen. Ken amen. Lesson number 2, iti outline na, maited manen kada kayo kapsa. Akas ti kanayon mi nga ibagbaga. Ay ayatin na kayo na Apo Diyos. Ket ay ayatin na kayo man. Imbag, ngarabi itayo, am amin kakapsa.